military power. I mean, we know that the Israeli army is one of the best army in the world, one of the most powerful army in the world. But as well, they have a lot of information about what's going on the ground in the West Bank, and they control through checkpoints, through search, which takes place every day, and especially at night search in the houses. They control the civilian population like this. And after more than 40 years of occupation, now the goal of the Israeli army, and to say the truth and the impression that everyone has on the ground, the goal of the Israeli army is to protect the settlers, the Israeli settlers. There are 500,000 of Israeli settlers now living in the West Bank in violation of international law. And the reason why the Israeli army is constantly in the West Bank is to protect them and to allow as well the expansion of the settlements. This is the reality. They are not in the West Bank to protect the Palestinian people. They are here to ensure the security of the settlers and to allow the development of the settlements. So, you've written a book. It's in French. Please tell us the name of it in French, because yours is a genuine French, mine is not. So, the book is called Les Chemins d'Hébron, which can be translated as the path leading to Hebron. Hebron is a city in the south of the West Bank. And so it's in French only. I'm sorry about that. So if you can read a bit of French, you are welcome to buy it. I have a few samples here, and I will make a signature as well. Great. Guylaine, thank you very, very much. Marut, yes, please. Marut, okay. Really a real brief one, 30 seconds. โอเคนี่คือคุณกิเลียนนะครับเป็นแขกพิเศษของเราในคืนนี้ซึ่งผมเองก็ไม่ทราบมาก่อนวันนี้ยินดีด้วยเจนนายซูมิยูกิเลียน we haven't met before คุณกิเลียนเป็น lawyer นะครับเป็นนักกฎหมายเป็นทนายที่เคยได้ไปทำงานอาสาสังกัดของ Grace Cross นะครับขององค์การกาชาดสากลนะครับส่งไปทำงานที่ในปาเลสไตน์ในเขตการที่ถูกยึดครองนะครับแล้วก็เขาได้ไปใช้ชีวิตอยู่กับคนปาเลสไตน์ที่นั่นจริงๆอยู่เป็นปีเหมือนกันนะครับแล้วก็ได้พบกับความเป็นจริงหลายๆอย่างซึ่งไม่ได้ถูกเผยแพร่ในสื่อแขนงใหญ่ทั่วโลกแทบจะไม่พูดถึงเลยนะครับหลายๆอย่างความกดขี่ที่เกิดขึ้นแล้วก็เขาได้มีการนำความจริงตรงนี้ด้วยความที่เขาเป็นลอเยอร์เขารู้ว่ามันมีการผิดกฎหมายสากลที่กระทำโดยรัฐอิสราเอลเนี่ยเยอะมากแล้วได้มีการนำข้อมูลตรงนี้มาเขียนเป็นหนังสือนะครับเป็นหนังสือฝรั่งเศสชื่อเนี่ยเล่มนี้นะครับI can't pronounce it in French sorry but โอเคเป็นหนังสือที่เขาเขียนขึ้นมาแล้วก็อธิบายถึงเรื่องนี้ไว้อย่างละเอียดแล้วก็ได้พูดถึงความเป็นจริงที่เกิดขึ้นจากสายตาของตัวเขาเองที่ไปอยู่ตรงนั้นเขาบอกเขาไม่ได้พูดด้วยความเกลียดแค้นเกลียดจงชังอะไรกับคนอิสราเอลแต่ว่าจะพูดจากความเป็นจริงในฐานะของนักกฎหมายที่ต้องการที่ต้องพูดความจริงแล้วก็ปกป้องสิทธิมนุษยชนทั่วไปความจริงอย่างหนึ่งที่เขาพูดที่น่าสนใจก็คือทหารอาร์มี่ของอิสราเอลนะครับได้รับการยอมรับว่าเป็นกองทัพที่มีศักยภาพสูงที่สุดในโลกกองทัพหนึ่งเลยนะครับซึ่งมีประเทศเล็กๆแต่มีกองทัพที่มีอำนาจค่อนข้างเยอะมากเข้าไปช่วยคนที่เขาเรียกว่าเซตเลอร์หรือว่าผู้ที่เข้าไปยึดครองพื้นที่ของคนปาเลสไตน์นะครับมีหน้าที่อย่างเดียวของทหารพวกนี้คือไปช่วยปกป้องเซตเลอร์พวกนี้โดยที่เซตเลอร์พวกนี้วันๆก็คือขยายพื้นที่ในการยึดครองเข้าไปในพื้นที่ของคนปาเลสไตน์มากขึ้นเรื่อยๆแล้วไม่ได้มีหน้าที่แล้วเป็นคนที่คอยกดขี่ไม่ให้พวกปาเลสไตน์เข้ามาลุกขึ้นมาต่อต้านแล้วคนปาเลสไตน์ที่ไม่มีอาวุธเนี่ยแทบจะมีโอกาสในการต่อต้านอะไรเลยนี่คือความเป็นจริงอย่างหนึ่งที่ทางคุณกิเลียนได้พูดให้ฟังในวันนี้ครับ Good. Thanks, Marut. Thank you, Guylaine. Can I ask you both to vacate your seats now because we have got to the original first point item in the program. And unfortunately it doesn't have Thai subtitles, which we try to do, but with this one we haven't the chance to do that yet. The documentary, a very powerful, very well made, very revealing documentary, if I might say so. The Land Speaks Arabic. It's an award-winning documentary by Marisi Gargour, who uses Zionist leaders' quotations, original source documents, rare archival footage, testimonies of witnesses and interviews with historians to show that the Zionist movement's expulsion of the indigenous Arab population from Palestine was far from an accidental result of the 1948 war.
We should go east, into Transjordan. That would be a test for our movement. We should go east, into Transjordan. That would be a test for our movement. Nonsense. Isn't there enough land in Judea and Galilee? The land in Judea and Galilee is occupied by the Arabs. Well, we'll take it from them. We'll harass them until they get out. Let them go to Transjordan. As soon as we have a big settlement here, we'll seize the land. We'll become strong. We'll expel them from there too. Let them go back to the Arab countries. Here we have a community of indigenous inhabitants living on the land for centuries. And you have a group of settlers coming from Europe, never been to the land, never seen the country, claiming to be connected to the Israelites 2,000 years ago, and coming with this superior claim. They think they can establish a Jewish state in a country which is inhabited by a majority of Palestinians. They looked at the indigenous inhabitants of the land as a kind of natives in a colonial way of view, European way of looking at the Palestinians. You can clear them, you can move them out. Zionism can only be understood within the age of empire and within the age of colonization, where you have European empires going out to Asia and colonizing the country. So you can only understand the idea of transfer within that kind of European colonial racist, supremacist. They have supreme values and supreme civilizations, and Arabs can be shifted. قضيتنا كلها ابتدأت إنه هذول اليهود اللي كانوا مشتتين في العالم في أوروبا قاعدوا يفكروا في خلق وطن وهوية لهم. اليهود أجوا على تركيا يطلبوا من السلطان عبد الحميد يطلبوا منه وطن في فلسطين، رفض طلبهم، فراحوا لمين؟ لبريطانيا. كان رئيس وزراء اسمه بلفور. In the late 19th century, the Zionist leadership is actually in Europe. They're not in Palestine. You can see the center of Zionist lobbying actually is the capital cities of the West. First, Central Europe, and in the capital city of the British Empire, London. And after the Second World War, they moved to the capital city of the world, which is Washington. Ben-Gurion defined Zionism, say Zionism is about transfer. You transfer the Jews from Europe to Palestine, and you transfer the Arabs. I lived most of my life in Galilee and Jerusalem. I never came across documents on transfer. The issue was suppressed. It was really suppressed within Israeli society. There was a conspiracy of complete silence around it. I went straight into archives in Jerusalem. One is the Central Zionist Archives, and one is the State Archives. I went into this archives, and I was quite shocked to discover mountains of documents, minutes, meetings, committees, mainly about the 30s, but even before the 30s. Gradually, I started to create a picture of what the idea of transfer in Zionism was. And I came to the conclusion, really, it was from the beginning of the Zionist project. Already in the late 19th century, the Zionist leaders, the top leaders, Herzl talks about transfer. But he talks about it in a kind of vision, in a kind of dream, in a kind of gradually you have Jewish settlements increasing in Palestine,
gradually the Palestinians will be pushed at. Excellence, je dois à la bienveillance de M. Zadok Khan le plaisir d'avoir lu la lettre que vous lui avez adressée. L'idée sioniste dont je suis l'humble serviteur n'a aucune tendance hostile au gouvernement ottoman, mais bien au contraire. En faisant immigrer une quantité de juifs apportant leur intelligence, leur esprit financier et leurs moyens d'entreprise au pays, il ne peut faire de doute que le bien-être du pays tout entier en serait l'heureuse conséquence. Vous dites à M. Zadok Khan que les Juifs feraient mieux de se tourner d'un autre côté. J'ai fait soumettre à Sa Majesté le Sultan des propositions générales. S'il n'acceptera pas, nous chercherons, et croyez-moi, nous trouverons ailleurs ce qu'il nous faut. The critical issue, one of the critical issues is the land. Okay? In order to have a Jewish state in Palestine, you take all these European Jews, middle-class Jews from the cities of Europe, and you want to put them on the land. You want to create Jewish settlements, Jewish kibbutzim, Jewish agricultural things. So the issue of the land is critical for them. The land is held by the villages. The villages are large. The land was cultivated. Le Réveil, Beyrouth, 1922. Monsieur Ward Price du Daily Mail écrit « La Palestine est un pays agricole et les Juifs ne sont pas des agriculteurs. Les immigrés juifs qui viennent de Pologne ou d'Allemagne où ils sont nés et où ils ont grandi dans les grandes villes ne peuvent pas devenir des agriculteurs. » First importance to the national welfare is the production of food. And in agricultural schools, Jews have acquired able them to refute the widely held belief that they do not make good farmers. The colonist aggressive attitude towards the native peasants stemmed from their anger towards those who reminded them that there is still another people in the land of Israel that have been living there and does not intend to leave. أنا فلسطيني الأصل وأهلي فلسطينيين وأبوي فلسطيني وجدي فلسطيني ومن 10,000 سنة أنا فلسطيني من بيت جبرين. أبوي وجدي كانوا عايشين عبارة عن فلاحين مزارعين وكانوا يزرعوا فيها قمح وشعير وذرة وكرسنة وعدس وكنا نزرع فيها خضار وكان في عندنا كمان حلال غنم في عندنا أغنام يعني يكبر الأب ويجي الواد يشتغل نفس الصنعة ونفس المهنة هي. إحنا قرية بس قرية كبيرة لكن إحنا عايشين من الأرض نزرع إحنا نزرع بندورة فكوس كسى بصل كل شيء من القرية يعني من الأرض إذرة قمح نطحن وعايشين من هالأرض أجوا هاليهود فلاح يزرع ويقلع فلاحين في رزقنا ناكل منه من زيت ومن زيتون ومن تين ومن شام الله خلقه وكله ناكل من الخير خيرنا نعمله بدينا وبقدرة الله بالمنازل وقص القمح والشغل هاي حياتنا وخيم أحلام كيفين ها مبسوط للناس وعايشة ايش اليوم احنا كنا مزارعين بس حركتنا زراعية يزرعوا بصل